Awal yellan di tmacahut n ubrid-agi, nugem-it-id si zman aqdim. Ass-agi ad d-nekcem ɣer ttexmam iɣersiwen, neɣ lḥiwan, akken i s-qqaren akken daɣen. Tadyant-agi newwi-tt-id ɣef asmi yexdem umcic axettar di lɛerc Iɣerdayen. Tura kan tewwet-it llaqya, yeqqel yettu-ten. Meɛna, xas yal awal s lqis ɣef Iɣerdayen, d acu kan lmeɛna teqsed bab-is. Tadyant-agi teḍra di tmurt-nneɣ, deg yiwen uxxam d aqdim, dinna nnig tkanna, ddaw lqermud. Axxam-agi aqdim ulac win t-izedɣen. Ǧǧan-t iɛeggalen-ines, ruḥen bnan taberrakt s ssiman. Ǧǧan deg-s snat tɣeṭṭen, aɣyul, amcic d aberkan, akk fiḥel ma nenna-d d lɛerc Iɣerdayen. Mi d-yeffeɣ uɣerda, anisa i s-yehwa yekk-d. Ama seg udaynin, ama seg ikufan, ama seg tkanna, amcic ata dagi am qisɛu. Ad t-id-yeɛnu, ad t-yessebleɛ abrid. Ma d win inesren, ad t-id-tafeḍ. Wa yečča-yas tajeḥniṭ-ines, neɣ taseṭṭa-ines, neɣ diɣen akken i qqaren akken ṣṣḥab n Buɣni, taraṭiwt-ines. Ihi nniɣ-awen-id, wa yečča-yas tajeḥniṭ-ines, wayeḍ d taqejjirt, wayeḍ yesderɣel-it, wayeḍ ur neẓri d acu s-yexdem. Lḥaṣun yexdem deg-sen ttir. Ula d ul-nni yellan d aẓru ad t-iɣiḍ lḥal. Mačči d kra, mačči d kra ara yeṣber yiwen, yeqqel-asen umcic-agi d ssiɛqa, yebɣa ad yemḥu zerriɛa-nsen ɣer lǧedra. Yiwwas, tura yiwwas aṭas n wawal izemren ad yili fell-as, ad neqqimet kan di tmacahut-agi. Wissen amek i msefhamen? Alaxaṭer k widen yuran ɣef tmacahut-agi ur ɣ-d-nnan ara amek almi iɣerdayen iḥemmlen kan dderz, yettzuxxun, yettcuffun aqendur i yiman-nsen, a sidi, msefhamen, dduklen akken ad nnejmaɛen. Yiwwas a sidi, akka tameddit, iɛeggeḍ-d neɣ isuɣ-d ccix n taddart-nsen ɣer lejmaɛ. Waya taddart, azekka d lejmaɛ ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ad yili leḥsab, win ur d-yusan ara ad ittwexṭi, aset-d s twaculin-nwen. Di leɛmer teḍra tagi di ddunit, agdud iɣerdayen ad ddaklen, ad nnejmaɛen, ad ifak lhemm fell-asen, ad idiren tudert n liser. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ, mǧaǧin-d qeccuc meccuc ɣer tkanna. D wagi i d aseqqamu ameqqran iɣerdayen. Ddant-d ula d tiɣerdayin. Alors que d'habitude ur ḥeddrent ara i unejmuɛ, acku seḥjabent-tent deg yexxamen-nsen. Nutni, iɣerdayen, ɣur-sen tiɣerdayin i wexxam, asired, asewwi, ttrebga iɣerdayen imecṭaḥ, akked ccɣel-nni imi qqaren akkenni. Suffɣen-d a sidi ssenǧaq-nsen neɣ drapeau. Ɣef ubeḥnuq-agi tella tcekkart n sskeṛ, afjur ufermaǧ neɣ uguglu, akked snat tuɣmas. D wagi i d leɛlam-nsen. Yeqqim yesrefrif dinna. Ṣṣbeḥ zik, widen d-icfan slan ɣer tkanna usuɣu. Anwa wigi? Ah, d iɣerdayen! Ah, anwa wigi? Ah, d iɣerdayen! Ah! Wiyaḍ ttɛeggiḍen: Ulac, ulac, ulac ssmaḥ, ulac, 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 ulac ssmaḥ, ulac. Ma d wiyaḍ ɣer ccna i d-stufan. D aspiru, d aspiru, mazal-aɣ d iɣerdayen, mazal-aɣ d iɣerdayen, d aspiru, d aspiru, mazal-aɣ d iɣerdayen, mazal-aɣ d iɣerdayen, d aspiru, d aspiru. Ẓriɣ belli ur yi-tettamnem ara, ad wen-id-sɛeddiɣ ihi tura iɣerdayen-agi srid, neɣ en direct. A sidi, ikker lharaǧ di tkanna, imecṭaḥ ttneggizen, tilawin ttemsalament, tura acḥal ayagi ur mẓirent ara, wiyaḍ rekmen, ḥaren ad nedhen ɣer tegrawla. Ikker-d lamin n taddart, isferred, dɣa susmen abrid. Yerfed awal ccix n taddart-agi, ccix lǧameɛ-nsen, ibda-d yeɣɣar-d lfaḍiḥa, ɣef 6 n ṣṣbeḥ isker-d ula d at Ṛebbi. Lḥem, lhem, Ṛebbi iɣerdayen, aṛiḥan, aḍiḥan i d-yekkan nnig n wayen yellan, adaynin i d-kkan d wayen i d-ḥellan. Dɣa isuɣ-d yiwen deffir, yenna-yas: "A tura kunwi, ar qeḍran i d-nruḥ ad nessen neɣ nruḥ-d ad nefru timsal-nneɣ?" Ccix lǧameɛ, a s-tiniḍ d ajgu i d-qqneḍ i weɣyul. Ickunṭeḍ di lfaḍiḥa, yeggul ar tt-ifak, limer ur ẓriɣ ara d acu ara d-yeɣlin. Ikemmel kan akkenni: "Ur ɣellin yimawlan, ur negren yiwlan, amin." Dɣa iger-d nnehtat yeqqim. Ikker-d lamin n taddart, yebda-d awal, yenna-yasen: "A tarwa, ilaq ad d-nafet tifrat i umcic-agi. Dayen, dayen yečča-yaɣ azgen di lɛerc-nneɣ. Mi yeffeɣ kra n yiwen, dɣa ulac. Tuɣalin ḥaca ayen tefka tewwurt akkin. Iḥettem fell-aneɣ ad nessemɛirrew. Amzun akken ur nesɛi ara tameslayt nekkni, ur ɣ-d-ǧǧan ara lejdud-nneɣ tameslayt. Ma nkemmel-itt akka, ad yemḥu laṣel-nneɣ ɣer iẓuran. Nniɣ-awen-id ad yemḥu laṣel-nneɣ ɣer iẓuran. Muqel kan ttewḥid-ik a Sidi Ṛebbi, muqel kan ttewḥid-ik a Sidi Ṛebbi. Ilef, ilef annect n yilef nessexleɛ-it, amcic annect n bunt yexdem deg-neɣ axeṣṣar. Ilaq ad naf tifrat. Amek ara nexdem, amek ara nexdem? Ṛṛay atan ihi ɣur-wen." Ass-agi ad s-rẓen tarbut teswarin i umcic, ur iteddu, ur ifeddu, ur ikennu. Tamussni-nsen d tinna lqayen, tajaddit-nsen d ayen ɣlayen, ur yettagad ad yeffeɣ weqcic. Ass-agi d ass-nsen. Ɣer nnif ad rnun tagmat, wagi d asqamu iɣerdayen, ad frun lehmum dayen, ad mḥun zerriɛa n wemcic. Bdan ttmeckukuten, ad s-tiniḍ d ṣṣeḥ d iɣerdayen. Acku deg wannect-agi ẓewren d ayen kan, ẓewren d ayen, kkan-d nnig n wiyaḍ akk. Ṛṛay atan ihi ɣur-wen. Alih! Ahlellu, ahlellu, ad acekker wa d ilu, a taqbaylit. Ahlellu, ahlellu, iḥkem-aɣ-d aɣlulu, yerna nqbel-it. Ahlellu, ahlellu, ad acekker wa d ilu, a taqbaylit. Ahlellu, ahlellu, iḥkem-aɣ-d aɣlulu, yerna nqbel-it. Rjan akk ad d-yekker kra n yiwen ad d-yehder, ad d-yefk ṛṛay-ines, ulac. Dɣa yeqqel-d ccix-nni n lǧameɛ, yenna-yasen-id, akken yenna nnbi Lɣerdawi, tarewla imenɛen bab-is mačči d lɛib. Limer ad taɣem awal-iw, aḥeqq kra i ɣ-d-ijemɛen akka. Aḥeqq aɛeqqa n sskeṛ-nni n tcekkart n wuren. Aḥeqq aguglu ur ṛwin tuɣmas. Aḥeqq win akked wihin, wellah ar neɛya deg idammen. Ad nruḥet syagi, ad nqelleb anida ulac amcic. Ad nqellbet anida ulac amcic. Ad nqellbet anida ulac amcic. Tura ixxamen qwan, Leqbayel ɣef ur yeqbil Ṛebbi. Ttaǧǧan ixxamen-nsen iqdimen, ttruḥun zeddɣen tiberrakin n ssiman. Llan ixxamen, ad nruḥet ad d-nafet ixxamen ala widak. Akken qqaren imezwura-nneɣ, kul wa ayen yexdem, s axxam-is ad t-yeddem. Ihi amcic-agi, d axellaq i ɣ-t-id-iceggɛen, d ttejriba. Netta d amcum, ǧǧet-tt i Ṛebbi. Yuɣal s amkan-ines yeqqim. Ata yekker-d yiwen akken i bu uɛebbuḍ, wid-nni iwumi qqaren ṭṭubba, yenna-yasen-id, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ s kečč akked twacult-inek, ruḥet. Amek akka ara nruḥ syagi? Ha? Init-iyi-d amek akka ara nruḥ syagi? Teɣli-d tsusmi, sellen i ugrud imi yettsuɣu ɣer lǧiran. Ha? Init-iyi-d amek ara nruḥet syagi? Ur nettruḥut ara syagi. Tɣilem tura kunwi ad d-afeɣ nekkini annect-agi akk i sɛiɣ akka dagi anda nniḍent? Ha? Arḥil mačči d ṛṛay. Nekk ad awen-d-iniɣ ad nesbeddet taɛessast. Llan imeɣban, yernu qwan yid-sen. Ur xeddmen ara, d nutni ara iɛassen fell-aɣ. Fiḥel ad tezzim ad tessennḍem, d tagi i d tifrat, d wagi i d ṛṛay. Yeqqel-d s amkan-ines yeqqim. Inṭeq-d yiwen seg imeɣban-nni i deffir i yeqqim, yella akken deffir weḥd-s, yenna-yasen-id: "Ih, d ṛṛay lɛali, kunwi sgunfut tuzuret, nekkni yettmekkin-t-aɣ ɣer zdat akken ad nɛass fell-awen. Ulac ɣas, nekkni ur nesɛi ara tirwiḥin, d zzit n ṣṣangu i yellan deg iẓuran-nneɣ. Keččini alamma tmecḥeḍ tidi-nneɣ, ara ɣ-d-tefkeḍ aɛeqqa n sskeṛ, ad ruḥeɣ ad ɛasseɣ fell-awen nekkini, ṭṭeẓ! Ihi ad awen-d-iniɣ nekkini, ulac taɛessast, ulac wihin, ulac wagi. Win yebɣan irrij di ccetwa, ad iruḥ ad icemmer iɣallen-is ad d-yezdem." Ikker diɣen tikherwel, bu uɛebbuḍ-nni yerfa, amek akka yiwen seg igellilen yekker-as-id contre, iqumer-it-id. Winna seg igellilen yeṭṭenṭen, yeqqim dinna yesqemqim, as-tiniḍ. Cwi kan llan at nniya, kkren-d rran-d lehna ɣer lejmaɛ n taddart. Akken kra ikker-d yiwen meẓẓi, yeffeɣ-d ɣer tebraḥt, ɣer tlemmast, werɛad i d-yelli imi-s, isuɣ-d fell-as baba-s n win akken i sen-d-ifkan taberwiṭ, asmi akken i xedmen aẓekka n tin akken i sen-d-ifkan tazemmurt deg iger n win akken i wumi ukren abernus di tejmaɛt, asmi akken i tedda tinna d tislit. C'est-à-dire, ickel-d kan akka par hasard akka s aẓar-nsen. Yenna-yas: "Amek akka ara d-thedreḍ keččini? Yella baba-k dagi, ma yella kra d netta ara d-ineṭqen. Keččini tmeẓẓiyeḍ, uɣal s amkan-ik." Dɣa yeqqel s amkan-ines meskin. Yewwi-tt kan akken tḥama, teqqel-as ɣer daxel n umeɣbun yessusem. Yekker-d yiwen akken, wagi n wid-nni yettcuffun aqendur kan i yiman-nsen. Yenna-yasen: "Teẓram ay atmaten, annect-agi akk yekka-d seg-neɣ. Ala xaṭer nekkni nettu ansi d-nekka, nettu ansi d-nefrurex. Tutlayt-nneɣ d attuɣu, mačči d asmɛirrew. Nekkni nettsetḥi s tnaṣlit-nneɣ. Limer terbiḥ nekkni n wegdud ameqqran, laṣel-nneɣ iḥellufen, le sanglier, akken i s-qqaren akkenni. Muqel tibururin-ines, ad teẓrem anisa i d-nefrurex." Dɣa tenṭeq-d s tuffra yiwet akkenni n tɣerdayt, ilaq ara d-tehder, tessusem kan, mi tenṭeq-d s tuffra. Tenna-yas-id: "Yusa-d ubesli ad yessufeɣ anaṣli. Imi ɣer tbururin i tcuddem laṣel-nwen, ad ḥeznen wid n wemcic. A yemma, yemma, ad ḥeznen wid n wemcic. Atan wis anida i sen-yebra, atan ṭeɛṭiɛen fell-aneɣ dagi ass kamel. Medden ttcettilen, kunwi tettxewwilem." Ata yekker-d yiwen d anelmad, akken s-yeqqar akken Zimu, d l'étudiant. Yeɣɣar di tesdawit, l'université, yenna-yasen-id: "Il faut être diplomate." Ça marche akkagi. Ḥala la diplomatie ara tt-yefrun. Ad nceggeɛ tarbaɛt, une délégation, ad tehder d wemcic, netta ad yeǧǧ si lḥeqq-is, nekkni la même chose, ad d-nuɣal, ad d-tuɣal lehna, et voilà. Yekker-d yiwen umaṣut yenna-yas: "Tessulim-aɣ-id lɛilm d ajdid. Ttewḥid-ik a Rebbi, tessulim-aɣ-id lɛilm d ajdid. Tettmeslayem-aɣ-id s tigi n ccwaṭen, tessnem ad tmeslayem tura kunwi. Qqen-d aqemmuḥ-inek ɣer tagi-nneɣ, imir tmeslayeḍ ɣef la diplomatie. Taqbaylit ur tt-tessinem ara, mkul awal ad t-id-yeḍfer wayeḍ s tagi n medden, ad txedmem kunti la diplomatie. Ay aɛrur, argut ihi din. Tɣilem tura ad tawḍem kan, ad wen-d-yelli umcic ifassen-is, ad temsalamem, ad teswem leqhawi, ad wen-d-yeččar icekkaṛen-nwen d lxir, ad wen-d-yenfeq, ad wen-d-yefk apansyu i wigi yemmuten akka, ad wen-d-yeḍleb ssmaḥ, ad wen-d-yernu swayes ara tlim lmuḥafaḍa. Ad tezzim imir ɣer tmurt, a sidi, ad d-tawim leɛlam-nwen, drapuwat-nwen, ad tettzuxxum belli terram-aɣ-d tamurt. Yernu imi tettelliḍ akka aqemmuḥ-inek tura keččini, ur tessineḍ ara keččini amcic. Issen umcic la diplomatie ay aɣyul. Tebla Rebbi-k, tebla Rebbi-k, tebla Rebbi-k. Ar d-tafeḍ aɛrur-ik di leḥbus uɛebbuḍ-is. Issen umcic la diplomatie. Ruḥet ɣer ɣur-s, ruḥet ɣer ɣur-s ad teẓrem amek ara wen-ireqqeɛ tismirin. Ccix n taddart niqal yeṭṭes. Yesla-d kan i bla Rebbi-k yedduqes-d. Yenṭew-d amzun akken d tifeṭṭiwect mi ara d-teffeɣ si lkanun. Yenna-yas: "Aḥeqq Rebbi lɛalamin, wa ḥeqq Rebbi lɛalamin, ar txellṣeḍ 20000." Winna mazal-it kan akken deg urfan-ines, yenna-yas: "Tebla Rebbi-k ma xellṣeɣ-tent." Ccix n taddart icɛel allen-is s igenni, yenna-yas: "Way a baba, way a baba, deg wakal n baba d jeddi ḥeḍreɣ, ilul-d leɛǧeb, lḥerma ad teɣli zdat-i, wa ḥeqq Rebbi, wa ḥeqq Rebbi lɛalamin, imi ɣezzif yiles-ik ar txellṣeḍ 50000."